Welcome to Subis and Cooking Vlogs. Ini kita mau ada unboxing video dah ini pak kepora. So, yar yar ini channel ini pati dengerin guys, subscribe pan like, no subscribe pani, nih help pan nengah, like pan nengah, comment pan nengah, share pan nengah. Ila inno ini video inno apre upgrade pan lah, nih enak idea range na, kiri like, comment lah solengah. So, ini kondo nih mana pak kepora, na ore RC powder dapa unboxing video dah pak kepora. So, wait lah, nanti nih RC vende. Normal dapat lah cuma, nah ini shopee lupa tiga na kau nyalakan, dapat lah mandiri ke. Nih dapat apa tiga na promotion lah. Orang dapat ini irwin tiurwin di. So ini seperti itu irkan. Ini different aja erke. So ini rombong viral lah kau ini. Karena lah, namplo wangi. Ini seperti itu erke. Apa ini ya? Pakai baru. So ini bende, ada ramuri. அரிசி கப்போ சேர்த்து கொடுத்திருக்காங்க சோ எந்த அளவுக்கு அரிசி போடலாம் அப்படினே நீங்க அளவு எடுத்துக்கலாம் தப்பா தேட தேவையில்ல அதுலயே வருது அந்த சோ டப்பா இப்படி தான் இருக்கு சோ பாத்தீங்கன்னா இதெல்லாம் வந்து மின்னுக்கு மேல் ஒரு இருக்கு ஒரு கப் So, ini dengan dapur ada mudi, dia pergi pakai kelanaan. Peningin batik na, ini nalla ure tight container ada ke. Kalau lu karsi kau dipasti, ini main dapur ini dalam karsi ya, dipasti pergi pasti nalla pergi cerla. So, ulle ada cukup dorong, ini dapur yang nalla. Nampul ke main lah tu patali teriyo, ulle ibu lu karsi ke, abdi ini dalu mau, konyu easy a teri ramal lah ini dapur ada senjir kamera. So, ini pak kamu lihat interesting lah, di sini. Nah, nih kalau di dalam ini, ini container try bani paling ya, rombo convenient aja irkan. So, engkau kau use kulan erkan udah, produk engkau kau naga bende share pandro, recommend pandro, share pandro. So, ini pete nih ya, ini apa nih di dalam pak kiri lah ini, hilir. Okay, ini mari orang kita cuci kita RC powder tu easy aja. Abri nanti kengalai kila komen pernah. Ini mostly yar krombo useful argo na newly married, sila young couple sila tania stay pandra orang lek. Ini bandi, seperti bandi batrama halatiu wajipinu dapal alagane or container lapote. Enam hari container wajikla easy a velak korawa. Even ini bandi DIY orang velak korawane or container. Tahan DIY lala mangkar dah orang shopping lama di sini. Kuni cheap pan container, but nalla tanggo, nalla airtight arke. Mari kita container, so mungkin kerumbo useful lah. Thank you, bye.